Ibuku selalu bilang, "Dek, jangan terlalu boros. Nabung untuk masa nanti." Sekarang, kata-kata seperti itu baru menjadi momen nasihat yang sungguh benar adanya. Setelah aku kehilangan semuanya. Padahal dulu agak tersinggung. Dan pasti sambil ngedumel dalam hati, uang-uang sendiri harus dinikmatilah. Repot amat. Kalian pernah gak kayak gitu? Ngopi aja dulu.